Ceisiodd mam Jenny gysylltu gyda mam y bwyd, ond oedd gan neb ddiddordeb. Mae hyn yn cael effaith fawr ar dyfodol Jenny. Mae hyn wedi bod yn drasiedi ac yn gyfnod anodd iawn i'r holl deulu. Rydym wedi dysgu ers gychwyn yr ysgol uwchradd am ffyrdd i atal cyberbwlio. Enghraifft, defnyddio wefan Think You Know i gael gwybodaeth ar sut i ymdopi gyda bwlio. Ydych chi erioed wedi clywed am wefan o'r enw Rate My Teachers? Ar y wefan, gallwch adael sylwadau yn mynegu eich barn ar athrawon ym mhob ysgol. Mi eis i ar y wefan o'r blaen, a sylwi fod fy enw fi a cwpl o bant eraill ar y wefan yn agored i bobl fynegu barn. Doedd dim llawer o otsh gennai, oherwydd o neb wedi gwneud sylw, achos drysfan y sylwadau, fo ddim yn cael effaith arnau, ond efallai, yn esgidiau rhywun arall, gallai hyn arwain at fwlio ddifrifol. Mae hefyd yn ffordd hawdd i gydweithio dod o hyd i dargedau. Enghraifft, dyngwared bod yn rhywun arall o oedran gwahanol er mwyn dod yn ffrindiau ac esgogiau cyfarfod. Ydych chi erioed wedi derbyn negeseuon spam? Gallant anfon fairysau a sgoddi eich cyfrifiadur. Rhywbeth arall o wnaeth i mi feddwl oedd faint o broblemau meddygol sydd wedi cael eu achosi oherwydd defnyddio'r web. Obsesiwn, straen ar y llygadau, a nadiadau o achos bod o dan bwysau. I'n cenedlaeth ni, mae'r hyngryd yn arallweddol yn bwydau pob dydd. Gallwch ddod o hyd i bron am unrhyw beth arno, cerddoriaeth, gwybodaeth yn ei gwaith cartref, eiriaduron, gwefannau cyfieithu, gemau ysgol, fideos, lluniau, gwefannau cymdeithasu a siopa. Fel y gwelwch yn y rhestr yma, yn ogystal â elfennau cymdeithasu ac adloniant, mae elfennau addysgol, celfyddydol ac academaidd yn y rhyngrwyd. Yndi, mae'n wir y gallu rhyngrwyd fod yn beryglus, ac fe ddyled gael mwyaf addysg ar hyn yn yr ysgolion. Ond dim ond i ni fod yn gall ac wyllog tra'n ei defnyddio, fe fydd y risg o rhywbeth peryglus yn digwydd yn isel. A beth bynnag, mae gan bopeth i risg o berygl. Allwch chi enwi unrhyw beth sydd ddim ar beryglon a'i risgiau? Prin iawn i'w rheini. Diolch yn fawr am wrando, a rydym yn ddiolchgar iawn i gael profiad o gyflwyno beth